Kolsipa UDNPA buasin West to Art Exhibition manani nikhat October sangni le somni pakhat khan Urban Development and Poverty Alleviation Department Kolsip suan Azadi ka Amrit Mahotsav week man nakal zela voin chanudar khat khan UDNPA Conference Hall Brigadier C Vankung Shopping Center Diakona West to Art Exhibition and buasai hemi huna hian bollo pai mai tur mangchangkaya thil siam te pholan na hun nei ane pu Gaston Vanlal Shet Puya District Urban Development Officer chuan he huna hian thu soin mishing che na khuwa le veng vongfai tur chuan mitin mani in le avel achanga faina na kalpui apoimo thu asoya faina hi asan pa in omngot theilova keima anin kanril ru achanga faina ngai poimo na le fai tura malak na nei anga yani ati azadi ka amrit mahotsav manapol hian kolsip ko chunga faina kunga ti thalo manchithum poisa faile certificate lanna nei anebok chung te chu pakhatna bollo choi theilo clear thaber venga chumpui veng thlan ani a poisa fai cheng sanga le certificate lan ani patina faina chungchanga mala thaber veng visia mar veng thlan ani a poisa fai cheng sanga le certificate lan ani pathumna vendors hawkers dor te zinga pulthin bek mangtlem bera zorem siami new dia kon le lalmangai suali dia kon te thlan anni a poisa fai cheng sa ni zanga le certificate pek anni azadi ka amri mahotsav fi India ram independence voice somsari pangana lomna pual le kumsari chunga SBMU kalpui ani lomna kal zela project kallai ani a voina UDNPA kolsip ten hemi puala West to Art Exhibition an buasaya hian mi somni pani te in elna hian antela MJL Zoom kolsip ten an endik ani voin hian azadi ka amrit mahotsav week lomnaka zeda West to Art Exhibition kan manga he UDNPA Conference Hall diakona kan mangmi kani voina hian mi somni panin bollo paimei the tur thil thazo ka siam tirin an art andon exhibita heta hian chishang shanga bollo te kan han chang kai the dan turte aron langani azadi ka amrit mahotsav hi India ram independence kum somsari pangana de Swachh Bharat Mission urban kumsari na lomna ania chuan naktu ka chang hian cleanliness week te po kan hang chho chunjom je don ani Azadi ka Amrit Mahotsav West to Art Exhibition kan mangania hei tilai muna hianin kan bollo te atanga thil tangkai jok siam chuakin mitam takin an thil siam te anron pholanga heng an thil siam te hanen hianin thenchu thil tangkai tak tak turte ania tin an thil siama hian atlang puin value added kanti until siam tillu le zual turatana thil han bel zeu angchi te pokha idea thatak tak te po kan hu a chutian chon mizo te hian hetia ang idea thatak tak hi kan nei ti tun huna po hianin helai kan exhibition atang po hian asiat thei ani chuti ro le ro chonin han ti ve mai te po hi anom thawa amaro chuti ve mai te po hian idea thatak tak kan nei ti te po voina kan exhibition atang hianin asiat thei ani hian item by item ten kahan ena kahan clear sanga kahan chip a chuda chuan thil tam tak alo langa tin thil pakhat poimo em akan riat chu ti hianin mizo te hian thuak kan neya skill po kan neya hetia anga kan thil pai mai tur te po hi tangkai takin kan siam theya sal tlak te pon kan siam chuak thei ani ti alanga amaro chu hetia ang hlule zual tur hian chon a lut tu tur mi hring hi kan tam angai ta ni hetia ang hi
siam chuak cheu mai la alei tu tur kan tam lo chuan asiam thiam le asiam tu te tan po hian thil hlu tak hi thil hlu lowa achang thina ni chu wang chu achan ber nia lang chu mizo te hi kan tam tok lowa kan thanem tok lo ti hi alang reng maya hetia ang kan thil siam te hi alei tu tur tam tak omilang chuan in heng asiam thiam te po hianin asiam tu te tana lok tham kan lei sak thei na rin oma chu tiang ani na tan chuan tun tuma po hian mizo te hi kan pian pun angai ti te po hi ril ru hian along aron lang wai mai ani emponi se voinia kan exhibition a hian thil munam tak thil thatak tak thil thalo le thil luber thil thalo le thil hlulo ber pai mai tura niak pai mai tur nia kan hriat te po kha voina hian chuanin thil hlu tak le tangkai tak kan in chei moina tan hial pua man tlak ka han siam chuak thei te hi mizo te rilru man zia kan talen nei zia pholang tu ni in ka sia alom om ka ti hle ni